Barahay na Banggi, nagpuuna ang operasyon kan shuttle bus para sa mga pasahero hali sa Bicol Central Station, pasiring sa Bicol International Airport, vice versa. Duwang air-conditioned bus ang regular ng mabiyahe sa nasambit na ruta. May report si Joel Solina. Duwang air-conditioned bus kang Next Bus Corporation ang nataonan ng special permit kang LTFRB Bicol para man maserbisyuhan ang mga commuters na malunad ng eroplano sa Bicol International Airport nasiling sa Metro Manila vice versa. Ini matapos na dagos ng ipasunod ang resolution kang DOTR Manila Slot Coordination Committee kang Marso 29, 2026 ang paglilipat na ng mga flights ng mga turboprops aircraft na biyaheng Naga Manila masiring sa Clark International Airport uli kang pag-reduce sa airport congestion sa NAIA Terminal 2. Huli kay di, mabiyahe pa bailan ning pirang oras ang mga pasahero na nag-eroplano haling Naga Airport na mahog pa sa Clark International Airport para makaabot sa Metro Manila. Sarosa na sa mga nagpabook ng biyahe si Mr. Ruel Bale kang Naga City na sarong OFW na quarterling kinakay po magbiyaheng haling Naga pasiring Metro Manila lunad sa eroplano para man mabilis na makaabot tuyong siya yaon digdi sa Pilipinas o Bicol Region. Saro inigda kulang kagyanan para sa sainda como diretso na ini sa Bicol International Airport vice versa. Linggo, mas tipid ganyan ta. Siyempre kung ma-rent ka pa ng sakyan, di ba, ang bayad mo 600. Kung ma-rent ka pa, mas mahal ang gasolina. Kumbaga, mas tipid pa sa mga OFW. Sigon kay Big CS Terminal Manager Nonoy Reforzado, Next Bus Corporation ang nataonan ng special permit hali sa LTFRB sa pamamayo ni Regional Director Joel DeFeo na sinuportaran kang Bicol International Airport Management sa pamamayo ni GM Ronald Busito, asing kang gobyerno lokal sa pamamayo ni Alcalde Lenny Robredo, asing kang opisina ni 3rd District Congressman Nelson Ligacion, ngaring matabangan ang mga commuters asin maging pasin sa mga ini ang pagbiyahe pasiring sa Bicol International Airport kung sa insindama lunad ng eroplano pasiring sa Metro Manila. Mapon sindangon niya na aldaw. Ano po. So pag-expecta so bagong alauna 15 igwa na pong nagbiyahe dahil ito ang first trip ninda based on schedule submitted. And ang second trip ninda ngunya na alas 10 aga and ang last trip alas 3 ng hapon. So on a daily basis igwa pong tulong trip ang next bus yun po yung nakakuakan natawan permit kan LTFRB para po mag-handle kang route na iyan Naga to Bicol International Airport and vice versa. Mabiyahe ang air-conditioned bus haling loading Bay 19 kang BCS masiring sa BIA vice versa sa aprobadong pamasahe kang LTFRB na 600 pesos dangan 550 pesos man sa kada pasaherong hali man sa Nabuwa, Camarines Sur kung sa iniigwaning pick-up point ang nasambit na bus company. Allow sinda kan LTFRB for a special rate kung ikaw napapasala 600 pesos. Pero kaba sa 600 pesos, kabali naman dyan pati yung mga bagahe. Pero mas sa baba pa din siya kaysa duman sa existing ngunyan. Kung gusto mo mag-taxi or mag-grab or special trip going to Bicol International Airport, mas sa baba po ini yung sa next bus. Sa mga mamut magpa-reserve baning ticket, isiho ng proseso sa website kang easybus.ph. Pwede man sa Naga app, Naga BCS online booking, asin pwede man ang walk-in. Kung pasiringon sa Bicol International Airport, through nagabcs.ph or sa may Naga app, available man po yan itong platform kang EasyBus PH, pwede po sila dyan mag-book. And according to next bus, pwede man ang walk-in, pero ang ma-walk-in po subject to kung igwa pang bakante, availability katong naka-schedule na bus.
Kung may bakante pa, pwede silang makasakay, mabayad na lang sa bus mismo. Para sa Annagang Ngunyan, Joel Sulina. Ika ako, kita, Anaga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Anaga Ngunyan. Sangaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Division. Na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalin.